Bienvenidos a un nuevo tutorial del foro polancoicia.com. En esta ocasión os mostraremos cómo realizar un upgrade de iOS al Apple TV 2 y aplicarle un jailbreak untethered. Para ello iremos a nuestro Apple Televisión y miraremos dentro de la ruta Ajustes, General, Información, Software del Apple Televisión, para comprobar la versión de la que disponemos. En este caso es la 4.3. Ahora pinchamos el Apple Televisión en nuestro PC o Mac y abriremos iTunes, seleccionando la opción Restaurar. Pincharemos sobre la opción Restaurar y Actualizar, y aceptamos todos los términos y contratos que nos aparezcan posteriormente. Ponerse cómodo mientras se realiza la descarga del iOS 4.4.4. Comecei a falar. Nossa, assim você me mata. En este punto comenzará el proceso de instalación del nuevo iOS en el Apple Televisión. Este proceso llevará un buen rato. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego, hein? Só vocês agora. Nossa. Ai, se eu te pego. Delícia, delícia. Assim você. Finalizado el proceso te pide que enchufes tu Apple Televisión en el televisor. Pero por ahora solo desenchúfalo de tu PC y vayamos a realizar el jailbreak. Abrimos Eason Pass como administrador en Windows 7 y descargamos el iOS para hacer la modificación. Ponerse cómodo mientras se realiza la descarga del iOS 4.4.4. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego, hein? Ahora enchufaremos el Apple Televisión al PC o Mac y justo después apretamos los dos botones del mando. Menú más play pause durante 7 segundos hasta poner el Apple Televisión en modo de EFU. Aceptamos para que el proceso de carga del nuevo iOS parcheado sea automático. Se abrirá iTunes y se realizará el proceso de carga del nuevo firmware parcheado. Finalizada la instalación desconectamos el Apple Televisión del PC y nos dispondremos a instalar el ATV Flash, que no es otra cosa que una excelente herramienta con infinidad de utilidades para nuestro dispositivo. Ejecutamos el ATV Flash con el Apple Televisión conectado al televisor y con acceso a la red por medio de Wi-Fi o Ethernet. Aceptamos los mensajes y buscamos nuestro Apple Televisión. Una vez localizado el dispositivo nos mostrará la IP y seleccionamos la opción Next. Comenzará la carga del ATV Flash y una vez finalizado tendremos nuestro Apple Televisión 2 completamente funcional. Y lo mejor actualizado a la última versión. Con mejoras como iTunes Match y con la tranquilidad de tenerlo untethered. Esto es todo, esperamos que sea de utilidad este video tutorial.
só vocês agora. Nossa.